wa bona e onyoko bona uri mujolo ke pandemic wa rra u frie ngwenya na butsi ka saturday go boxa go di shopone u kwanele yena uri onyoko mo ntshati out late a hlo ke problem ngwenyana letjie le exchange the phone numbers ka net late ka o ma eight o mo phone mo tjore o ready are a ke ready go go nyana ara mara e baby ona le problem nyana uri ke ya ini uri chomi ya ka ingetetse ene nga si tlwele nga se mutlwele ri thwaritswa ka mokana a rena ke khopela re tla maele yena uri no problem akere u ikwa ka mopotleng o sharp ai u yo ba pick up wa raleko mna tsen u ba khwazele u ba khwazele banwe u bo be tewane ka one ko travel batswalele wa re letswantle kaphe chomi ya kelfront ya gago le le tselene le khapha chomi ya girlfriend yawo koloi istak boda warra e bile koloi e ri ya ke filo eh o sa lipizi o sa phone na u phoneela thuso nya ka thuso nya ka batho ba tlabau thuso kala for chomi ya girlfriend yawo le yona e busy phoneela girlfriend yaona ya pholu o re tle mo lat le stakile Polo e la e fitla wa ka mo ke ma out e ya, chomia, ya, chomia ya jaar, e two. Ke boyfriend ya chomi ya ya chomi ya mogotsi ya ya e ke le o o tsamaya le chomi ya e Eh bona o ko e ke le friend ya wiri eh baby o tla mfonela ka o sa no mputse o o tsamaya ke re nna ke tsamaya ka hore mogotsi ya ka hore ba re batlang khapa ko ba o tlwele ona mo o nyenyinyi o khona o bona hore bosadi oba dikafrenti tsela ɛdintɔlakembo la tsona a dirate lena dirata monate le rata dikoloi o tlhalefe wa rra njolo ke pɛndamika.